France Info. France Info. Derrière la 8e porte du calendrier qui s'ouvre sur le potager, on trouve un chou. Un beau chou vert bien rond pour la potée du dimanche. Le dicton chantonne, décembre, mois de gel, le porc au sel, la truie au chou. Alléluia! Les choux sont gras, la soupe est cuite, mangeons-la vite! Que ce soit dans les contes, les chansons, les comptines, les livres de cuisine de grand-mère ou de la médecine verte des bonnes tisanes, le chou-fleur ou ventru, cabu, frisé, rouge, blanc, pommé et restera toujours le vénérable, indispensable, apaisant grand-père du potager. On le célèbre et c'est justice. Nos premiers jardiniers déjà en faisaient leur quotidien dans les couelles, en remède, en cataplasme, en magie. Il est si sain que les bébés naissent dedans et grandissent grâce à sa soupe. Le chou est le légume des fées ventrières qui président aux naissances. Il y a peu de temps encore dans les campagnes, s'il pleuvait le jour d'un mariage, on disait que les jeunes époux avaient mangé le chou au pot, c'est-à-dire que les fripons y avaient goûté avant d'avoir mis officiellement le couvert. Si on veut avoir de beaux choux, il faut éviter de les planter quand la lune est en croissant. Ils deviendraient tordus et bossus. Et surtout, ne pas oublier de réciter pour les encourager à bien pousser, droit comme mes jambes, la tête comme mon cul, les feuilles comme mon tablier, ainsi soit-il. Il faut que la lune soit pleine. C'est ainsi qu'elle veille au mieux sur les choux depuis que... Il y avait une fois un gredin qu'on appelait Jean des Choux. Il passait ses nuits à aller marauder, voler, piller les choux des voisins. C'était un habile voleur. On n'arrivait pas à l'attraper. Une fois qu'il était encore à l'œuvre et que la lune le surveillait de loin, il leva les yeux et croisa le regard menaçant de la gardienne des cieux. Comme sa brouette, sa berouette, chargée à ras-bord grincer, il crut que c'était ce bruit qui éveillait l'attention de la lune. Il essaya donc de graisser la roue en pissant sur le moyeu. Mal lui en prit. La lune, outrée par l'obscénité du spectacle, l'envoya comme une fusée se perdre dans l'infini. Et c'est lui que l'on voit parfois filer dans les immensités au clair de la lune.